J5. J5 result. J5 result. Yan guys. J5 result. Yan. Dito sa antipolo yan guys. J5 result. May 3 feet, may 4 feet, and may 5 feet. Kainan na. Ano ba yan? Opo. Ay, eto dok. Ganda, mama. Sarap maglublo. Sarap maglublo. Pwede lang pa ba dyan? Ano, may plato pa ba dyan? Wala na po. Wala na. Sabaw na lang pa. Kasi yan. Sabaw.